Юйге да игилик. «Адабият ушакъла» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз бериуюбюзде «Исторические сведения о тюрках Восточной Европы» деген эки томлукъ китапны юсюнден айтырыкъбыз. Бу китапланы джарашдыргъан, ал сёзюн джазгъан, комментарийле этген да Джуртубайланы Махтиди. Махти, сау бол сен бери келгенинге бюгюн бизни бериуюбюзге. Сен кесинг айтып тураса бу китапланы ал сёзюнде, эртдеден бери да тюрк тилли миллетлени тарыхларыны юсюнден айтылгъан материалланы бирге тийишдирип, комментарийле да этип чыгъарыргъа керек болуп тургъан деп. Ала бир ненча том боллукъла деп да айтаса. Сен джарагъандан эки том чыгъардынг. Комментарийлерини юсюнден айтханда, ол а энчи темады, бек тынгылы комментарийле этгенсе. Быллай мурат, быллай ниет бошдан тууп къалмайды. Къалай бла ишлеп башлагъанса, бу китапла бла къалай базыннганса деп окъуна сорайым бу уллу ишге. Энди бу китапланы юсюнден айтхан заманда, иш былай болгъан эди. Эртде бир ненча джыл озгъан болур андан бери, бир 20 джыл а озгъанды. Къолума Василий Васильевич Латышев деп белгили аллай алим болгъанды да, революциягъа дери. Ол а уллу китап чыгъаргъанды. «Сведения древних авторов о Скифии и Кавказе» деп. Къолума ол тюшгенде, ол заманда сагъыш этген эм, тейри, мында айтылгъан затла, бизни ата-бабаларыбызны юсюнден кёп зат айтылады. Сора аланы бери чыгъарып, айырып, бизни ата-бабаларыбызны юсюнден айтылгъан затланы, аны бир китап этип чыгъарса, бек иги боллукъ эди деп. Сора ма алай бла, алай бла башха ишле кёп болуп, джетишалмай тургъан эм да. Акъырын-акъырын бир затла уа джыя тургъанма. Ол Латышевни китабындан сора да башха, сёз ючюн, Тизенгаузенни «Сведения о народах Золотой Орды» деп, аллай, ол да бир джыйымдыкъ. Аллай кёп китапла. Энди орус тилде ол затла кёп зат чыкъгъанды, алай тыш къралланы къатында уа бек азды. Тыш къраллада ол эски китапланы, греклиле, римлиле, не билейим, башхала джазгъан затланы бек кёп чыгъаргъанла. Но акъырын-акъырын мында да, Россияда да ол иш бара турады. Сора мен къолумдан келгенча бир къауум затны тийишдиреме да, китапланы, сора интернетде да кюрешеме, анда да излеп. Табалгъанымы джыя кетгенме да, энди аланы бу эки китапха сыйындыргъанма асламысын. Алай бир затны айтыргъа керекди. Сёз ючюн, тюрк миллетлени эски историясыны юсюнден джазылгъан затланы ол эрттегиле джазгъан адамла, ол заманла эртде, 100 джыл мындан алгъа джазгъан. Аланы бирге джыяма десенг, бир къауум том боллукъду, не билейим, 15-ми, 20-мы. Аны себепли ол зат бла кюреширге сау институтла керекли, аны бла кюреширге. Мен а къолумдан келгенча былай бир къауум затны бу эки китапха сыйындыргъанма да, чыгъарыргъа кюрешгенме. Бери кимле тюшгенле? Энди немедегиле, Вавилонда, Ассирияда джазылгъан затчыкъла. Ол топуракъ, чюй джазмала дейле да, алада къалгъан. Сора греклиле, римлиле, чюйютлюле, немислиле, полякла, оруслула, ала ол заманда, эртде заманда джазгъан бир къауум затны джыйгъанма да бирге, сора алагъа ангылатыула керек элле да, алагъа ангылатыула да джазаргъа кюрешгенме. Окъугъанла кеслери багъа бичерле, тюзмюдю, терсмиди. Алай бир затны айтыргъа сюеме. Ма бу джаны бла биз бек артха къалгъанбыз. Мынга, энди илмуну бу бёлюмюне источниковедение дейле. Энди Къазахстан сюргюнню хатасындан бек артха къалгъанбыз да, ол ата-бабаларыбызны юсюнден бек кёп зат барды. Алай чыкъгъаны уа, былай китап болуп чыкъгъаны уа бек азды. Энди Аллах айтса, джаш историклерибиз бу ишни андан ары да бардырырла деп ышанып турама. Махти, аны сен кесинг айтып башладынг, мен энчи сорургъа деп тура эдим. Бу китапны эки томну да аллына алып къараса, биз кёрюп турабыз. Сен быланы энчи-энчи бёлгенсе, сёз ючюн, ма былайда греческие писатели, латинские писатели деб хар бирин. Мен былагъа къараб окъуб башлагъанма да, ол бек эрттегили текстлеге эс бурсакъ, мен тюз ангылагъан эсем, Нух файгъамбардан окъуна башланнганды. Сора андан бери келе келсе, Грецияда биз ол Грецияны, Римни авторларын биз барыбыз да билген этебиз. Сёз ючюн, мен былайда, энди мен театр бла кюрешгеним себебли айтама, драматурглада иш да табханса, скифлени юсюнден, аны адамларыны юсюнден айтылгъанланы. Керти окъуна ол манга бек сейирди. Ол къадар китабланы, сен аланы битеу кесинг билибми? Сёз ючюн, ол пьесаладан аланы сен табар ючюн сен ол пьесаны окъургъа керек эдинг. Сен аланы барын да окъуб бошабмы чыкъгъанса? Бир адаммы айтханды? Бу къадар материалны къалай жыйышдыргъанынг мен ангыламайма. Ол аллай ауур ишди. Мен да алай айтайым, ол эртте заманлада, ол грекле бла римлиле жазгъан китабланы. Аланы, айтханымча, Василий Васильевич Латышев жыйгъанды. Ол биринчиси. Экинчиси, артда, 20-чы ёмюрде, 47-чи жылладан башлап, 2-3 жылны ичинде «Вестник древней истории» деген уллу журналда ол Латышев жазгъан, жангыдан къарап, жангыдан ангылатыула да жазып, Ельницкий деген бир неме, алим, ол жангыдан чыгъаргъанды ол китапны. Ол бири. Экинчиси уа, энди, аланы айтханымча, ол сен айтхан драматургланы затланы да, аланы Латышев чыгъаргъанды. Сора орта ёмюрледе болгъан затланы уа кесим тапхан китапларымда, затда, аладан, аланы окъуп, сора энди бу уа бизни тюрк миллетлени юсюнден жазылгъан деген затланы, аланы уа кесим айырып кюрешгенме. Ала уллу китап болса да, сёз ючюн, анда бир-эки бет бизни ата-бабаларыбызны юсюнден жазылгъан эсе, мен ол эки бетни алайым, къалгъаны къалыйды, ма алай бла. Энди тынч иш дерге къыйынды, нек дегенде бир къадар затны окъуй эдинг да, окъугъанлыкъгъа анда бир-бирде бир зат да болмай да къалыйды. Жукъ да жазылмай. А сен окъугъунчу уа, сен а билмейсе да, окъургъа тюшеди барын да. Бармыды, жокъмуду, хау. Комментарийлени сен кесинг да айтдынг, мен да бек сейир этгенме. Сёз ючюн, ол комментарийледе жер-суу атланы. Биз битеу дунияда жер-суу атланы билип чыкъгъан, ол бек къыйынды. Патчахланы, кёп белгили адамланы, сен аланы барын да туугъан жылларын, ол белгили эсе ёлген жылын, ол жер-суу атла къайсы къралда болгъанларын, битеу аланы мында жазгъанса, ачыкъ этгенсе, аланы билирге да бек уллу билим да керекди, тёзюм да керекди. Ол комментарийле къалай этилгендиле? Да ала къалай этилгенле, бир къаууму ол комментарий десек, ангылатыула, ол китапланы чыгъарып, кёчюргенле жазгъан затладыла. Ол бири. Экинчиси уа, мен этген ангылатыула уа, энди бизни бла, бизни миллет бла, бизни ата-бабалары бла не байламлыкълары болгъанын кёргюзтюр ючюн ол ангылатыуланы уа мен жазгъанма. Муну аллында бир къауум китап чыгъаргъанма да, кесибизни историябызны юсюнден, фольклорну юсюнден, нарт эпосну юсюнден зат. Сора аны себепли бу ишге хазырым. Сёз ючюн, греклиле кёп зат жазгъанла, ма, Скифияны патчахы Атей деп болгъан деп, къарт киши болуп, Александр Македонскийни атасы бла урушда, уруш этген заманда анда жоюлгъан деп, 90 жыллыкъ къарт. Сора аллай хапарлары кёпдю ол Атейни юсюнден. Энди ол а сёзсюз, ол бизни неме, эски жырларыбызда, десек да, нарт жырларыбызда. Анга Ачей дейле. Бий Ачей дейле. Ол да къарт, анда да алай, хапар алайды. Къарт болуп тургъанлай, бир келген аскер бла сермешип, анда жоюлгъан деп, алайла. Энди грекледе ч жокъ эди да, ч харф жокъ эди да, ч таууш. Тиллеринде. Ала анга Атей деп жазгъанлыкъгъа, ол Ачей, Бий Ачейди. Дагъыда аллай байламлыкъланы айта кетсек, ма, сёз ючюн, ол Атей патчахны заманында дейле, ол эски жазыучула, грекле жазалла. Скифле, неме, джесирликге бир уста адамны тутханла, дейди. Согъаргъа уста адамны тутханла, Исмений деб. Сора анга сокътургъан этгенле. Сырыйна сокътургъанла. Сора артда уа, неме, сизде уа аллай сырыйначыла бармыла деб соргъанла да скифлеге, ала уа, сырыйначыла угъай, неме, чагъыр да джокъду дегенле. Не, ол магъанасы уа не затды? Сырыйна согъуб, былай ойнаб кюлюр ючюн чагъыр ичирге керекди. Биз а чагъыр этмейбиз деген сёзню айта эдиле. Ма сагъыш этигиз, энди грекледе флейта деген сёз, ол сюрингады. Ол скифледе джокъ эди да ол зат. А грекледен алгъанбыз. Бизде уа сюринга демей келе, сырыйна деб аталыб къалгъанды. Ма аллай байламлыкъла эски, ол башха тилледен келген сёзле да бардыла. Не билейим, ол биягъында айтхан Бий Ачейни джыры джангыз бизде сакъланнганды. Бир башха халкъда ол джыр джокъду. Джаннетли болсун, Тёппеланы Алим Къарачайда бир, Семенледе бир къартдан, къарт айтыб, аны джаздырыб алгъанына. Ол да бир насыбыбыз. Ма алай бла бизни тарыхыбыз, энди къарачай-малкъар миллетни юч эпосы барды. Мифология эпосы, нарт эпосы, сора джигитлик эпосы. Ну, дастан дейле. Сора ючюсю да бирге къошса, бир 250 минг тизгин болады. Ол а, ол Илиада, Одиссеядан эсе эки кереден да кёб. Аллайды. Ма ол юч эпос, ол халкъыбызны историясын халкъ кеси джазыб, назму халда. Къалгъаны, бизге джетгени олду. А тас болгъаны, ненча джыр тас болгъан болур, аны уа ким билаллыкъ? Илмуда тюрк халкъланы былай бираз энишгерек этгенлерин, аланы дуния цивилизациягъа къошхан къошумчулукъларын былай эниш этгенлерин биз билебиз. Анга сен да бургъанса, эсинге ал сёзюнгде, сора алайда айтаса. Илмуда 18-чи ёмюрге дери тюз айтыла келгенди, тюрклюлени этген къыйынларын билгендиле, айтханла, джазгъанла. Орус патчах Пётр Биринчи уа европалы алимлеге аллай заказ дейик, ол керти да заказ болады, аллай заказ этген эди. Тюрк тилли тюрк халкъланы, энди аланы бютеу дуниягъа этген къошумчулукъларын энишгерек этиб, былай азыракъ этиб, алай кёргюзтюрча, алай джазыгъыз деген дейсиз. Аны магъанасы неди? Былай нек къоркъгъанла тюрк халкъладан? Россей кърал империя болуб тебреген заманда, Пётрну заманында, Пётр патчахны заманында. Сора анга уа история керек болгъанды. Уллу, терен история. Ма былайлада биз эртдеден бери джашайбыз да, ма къралла да къурагъанбыз, кърал да къурагъанбыз эртдеден бери зат да былайла. А аны этер ючюн уа Россияны кесини аллай алимлери джокъ эди. Пётр Германиядан бир къауум адамны чакъыргъанды да, сора алагъа аллай борч салгъанды. Тапханыгъызны джыйыгъыз да джазыгъыз, былай, къалай джазарыкъларын да ангылатханды. Сора была къараб тебрегенле да, къарасала, айхай, орус халкъ бери келгинчи, бу сагъатда джашагъан тийрелерине, алайлада немеле джашаб тургъанла, ол угро-фин халкъла. Эстонланы, финлени, затланы ата-бабалары. Ол тюзле, агъачлада, башында, немеде, шималда, северде. А ёзенледе уа тюзледе тюрк миллетле джашаб тургъанла. Алагъа барына да грекле, римлиле скиф дейдиле. Скифле, аланла, сарматла, зат деб артда теренирек, игирек таныгъандан сора бёлюб тебрегенле, алгъа уа барына скифле деб къоя эдиле. Сора скифлени джашагъан халлары, культуралары, затлары оруслагъа келишмей эдиле. Аланы орус, бизни ата-бабаларыбыз деб айтыр онг джокъ эди. Аны себебли тутханла да, тюрк миллетле тюйюл эдиле ала. ала иран тилли миллетлиле деп, ол затны чыгъаргъанла. Сора тюрк миллетле уа къайда элле? Тюрк миллетле уа ол заманда, эртте заманлада, къайда эсе да Байкал кёлню тийресинде, Монголияда, Къытайда деп, кеслери да бюгюн-бюгече да билмейле къалайда тохташдырыргъа ол тюрк миллетлени ата-бабаларын. Алай, дагъыда алайда да бир келишмеген зат болуп къалгъанды. Ала тюрк миллетлени ата-бабаларын ары узакъгъа, историяда сюргюн этип, ары узакъгъа ийгенликге. Сора артдаракъда уа ол тюрк миллетле, гуннла болсунла, аварла болсунла, не билейим, печенег, куман, зат, бир къадар тюрк миллет Европада ишлеге къатышып туралла. Сора ала къалай болады? Ала анда эселе, Европагъа къалай тюшдюле? Аны себепли аллай бир мыстысыз, магъанасыз теория къурагъандыла. Энди, сёз ючюн, халкъ бир джерде орун алса, ол джерни таныргъа, билирге, ол джерге джарашыргъа кюрешеди да, хар халкъ да алайды. Сора тюрк миллетлени уа алай этгенле. Бирем-бирем андан кетип бара элле дегенле. Бир-бири ызындан. Нек кетгенлерин айталмайла. Да къалгъан халкъла джерлеринде джашап тура эселе, благъа уа не палах болгъанды. Киши да къыстамагъанды. Энди Сибирде, сёз ючюн, ол Байкал кёлню тёгерегинде джаша да тур, не хатасы барды? Монголия не хатасы барды? Огъай, немени, энди Европада ишлеге къатышыр ючюн уа, сора аланы андан бирем-бирем къарлыгъачла уясындан учуп баргъанча, аллай аны суратлагъан история этгенле. Бир 12, 13 халкъ бири-бири ызындан тохтаусуз андан чыгъып, чыгъып, чыгъып бара элле, кетип. Сора андан джуугъуракъда, ол тургъан джерлеринден джуугъуракъда тохтамай элле да, ары немеге дери, Дунайгъа дери бара элле. Бу немеге, хаж къылыргъа бармай эселе была, ну, аллай мыстысыз теория. Но бюгюн-бюгече да дуния бла бир историк, ма анга ийнанып, айтып тургъанлыкъгъа. Джаннетли болсун, Мырзаланы Исмайыл айтып кюрешген эди, бу не тюрлю зат, не тюрлю историяды. Бир-бири ызындан къайры чабып бара элле была. Сора ол къалай озуп, андан Байкалдан, Монголиядан Дунайгъа дери джетер ючюн, аланы къартлары бар, сабийлери бар, маллары бар, не билейим. Ала бары да къалай барырыкъ элле ол узакъ джолну? Сора не къыйынлыкъгъа къалгъан элле, ары бармай амал джокъму эди? Арлакъда тохтасала уа, сёз ючюн, Уралда. Огъай, Волгадан да ётюп, уллу сууладан да ётюп, алай бара элле деп, алай джазалла. Къалай баргъанлары уа, ызлары уа джокъду. Аллай ыз табылмайды. Дагъыда мен да аны юсюнден кёп джазгъанма. Дагъыда эшитмегенча, кёрмегенча этип, биягъылай тюрк миллетлени джаратылгъан джерлери деселе, биягъы Монголия, Прибайкалье, зат деп биягъы алай башлап къоялла. Кертиси уа алай тюйюлдю, кертиси уа Дунай тийресинде джаратылгъанла тюрк миллетле. Сора андан бери огъай чабып келмейле бир-бири ызындан. Акъырын-акъырын ёсе баргъанына кёре, Дунайдан ары кюнчыгъышха барып тургъанла. Джайыла, джайыла, чабып, атлагъа минип, сызылып кетип огъай, акъырынчыкъ, кёпден кёп болса, сора акъырын-акъырын Волгадан да ётдюле, андан ары да акъырын-акъырын ары Сибирь тийресине бардыла, Орта Азиягъа да бардыла. А джаратылгъан джерлери уа Дунай болгъанды. Дунайда скифле, скифлени бек эртте заманладан бери айталла. Сора ма бу Скандинавияны эски джазыучулары, ала тюз алай джаза элле. Тюрк миллетлени джаратылгъан джерлери Дунай Къара тенгизге къуюлгъан джерде, ма алайдады деп, ол мюйюшдеди деп айта элле. Мында бардыла аланы айтханлары да бу китапда. Энди керти окъуна, тарыхчы болсун, путешественник деп да айтабыз, аллай кёп адамланы джазгъанлары киргенле бери. Бирлери сюйюп да джазгъан болурла, бирлери джаратып да джазгъан болурла, бирлери уа сен айтханча, джаратмай, эниш этерге сюйюп да джазгъан болурла. Бир-бирлерине келишмеген мында аллай материалла да барла. Сени оюмунга кёре, тюрк халкъны былай джыйымдыкъ сыфаты къаллай болур? Эр кишиси, тиширыуу, былай алып айтханда, бюгюнлюкде. Мында бир-бир джазыучула ол ата-бабаларыбызны махтап джазалла. Артыкъ да ол скифле Персияны патчахы Дарий деп болгъанды да, ол джортуул этип, скифлени ууатама деп келгенде, скифле анга хорлатмай, хорлап, джерлеринден къыстап къойгъандан сора, бютюн да атлары айтылып, скифлени махтау бла айтылып тургъанды. Алай бир-бирле, угъай, неме, мал кютелле, ары-бери этелле деп, алай айтханла барла. Бир-бирле уа дунияны башында ол греклени, римлени санамагъанлай, акъыллы адамла джангыз скифледе барла деп, алай окъуна джазалла. Ну, ма аллай кёп зат. Энди алай айтсакъ, ол джазгъан адамла бир-бирлери кеслери кёргенле скифлени, тюбеген да этгенле алагъа. Бир-бирлери уа эшитгенлерин, къайда эсе, андан-мындан келген адамладан эшитген затларын, хапарларын терс-мерс ангылап, аланы да аллай джазгъанла да бардыла. Ну, ал ангылатыулада айтыргъа кюрешгенме ол затланы юсюнден. Былай къарасакъ а, урушха бек джигит элле, уруш этерге. Ол биринчиси. Экинчиси, малчылыкъ бла кюреше элле. Асламысында джылкъычылыкъ бла. Сора темир эрите элле. Бюгюн-бюгече да белгилиди, аны археологла джазалла, бу темир ишни башлагъанла, энди ол Украинаны тюзлеринде, затларында, ма бу Европаны бу джанында темир ишни башлагъанла скифле элле деп, аны да джазалла. Аны себепли да, неме, бизде нарт эпосда нартланы аталары деп, темирчи деп этге айтылады. Темирчиликни юсюнден да бизни нарт таурухларыбызда бек кёп айтылады. Нек дегенде, ата-бабалары аны бла кёп кюрешгенле да, аны себепли таурухлада да ол къалгъанды. Сора ол тюрк миллетлени юсюнден айтхан заманда асламысында ол башха адамла былай къысыкъ кёзле суннгандыла аланы. Былай алашачыкъ, неме, къысыкъ кёз, бир алаша атчыкълагъа минип, былай къылычларын да ары-бери ойнатып айланнган, ма аллай сыфатлары. Сора бир джерде тохтамагъанлай кёчюп айланнган. Алай, аны юсюнден бек кёп джазгъанма башха китапларымда. Алай джашар амал джокъ эди немеде, ала тургъан джерледе. Дон сууну къатында, Днепр сууну къатында зат, анда къыш тюшсе, къар теренди да, мал аш табарлыкъ тюйюл эди. Туякълары темирден ишленсе да табарлыкъ тюйюл эди, асыры теренден. Бир кесек башы эрисе, буз болуп къала эди. Сора быланы маллары не бла джашай эдиле къышхыда? Ол биринчиси. Экинчиси, суу ичирге керекди малгъа. Ючюнчюсю, къойланы джюнлерин къыркъыргъа керекди. Сора къышха этни тузлагъан эте эдиле. Ма аллай затланы, неме, айта барсанг, сора бир айталла, тохтаусуз сау джылны бир джерден бир джерге кёчюп айлана эдиле. Бир джерден бир джерге кёчгенлей, сёз ючюн, боран болса уа, сора битеу къойлары да къырылып къаллыкъла. Малла къырылсала уа, ачдан халкъ да къырыллыкъды. Аны себепли ол кёчюп айланнган деген ол ёппе-ётюрюк затды. Ала немеле да ишлей эдиле, уллу баула. Неден ишлей эдиле? Агъач джокъду да ол тюзледе. Самандан, топуракъ бар, къамиш бар, самандан, саманлы этдиле, ишледиле, башларын къамиш бла джабдыла. Къойла да джылыда туралла. Керек болса, суу къатында тура бора эдиле къышхыда. Сора сюре эдиле да, суу ичире эдиле, къайтара эдиле, къыркъгъан джюнлеринден эше эдиле керек затла, сёз ючюн, чындайла, не билейим, джюн кёлекле, аллай бир затла. Терилерин да ийлей эдиле да, аладан да бир затла эте эдиле. Алай бла джашай эдиле. Ансы, сора темирни да къалай эритерге эдиле была? кёчюп айланнган халкъ. А темирни эритгени уа ол арталда белгилиди. Шахарлары да болгъанды алайлада. Алай къайдалла бусагъатда ала десегиз да, саман затла, уруш болуп зат кюйсе, саман былай неме оюлса, тёбечик болады, артда ол топуракъ жайылады да, бир зат да къалмай къалады. Кирпич ташдан ишленсе, ол бир иш, ташлары, затлары къалады. Самандан а бир зат да къалмайды. Бусагъатда алайда ол скифлени шахарлары, эллери болгъан жерледе бусагъатдагъы уллу городла туралла. Сёз ючюн, Саратов дегенча. Не билейим, башха кёп зат айтыргъа боллукъ эди аны юсюнден. Сора анга къошарыгъым а, ма ол тюрк миллетлени ата-бабаларыны сыфатлары Европа сыфатлы эди. Уллу адамла, былай, неме, ёсюмлю адамла, кёплери сары шилле да бар эди. Ала анда жазалла, ма грекле, сары шиллелелле деп. Артда ол Волга суудан, энди тауча айтханда, Эдил суудан ётюп ары баргъанда, анда ол монголоидле бла тюбешгенле, ала бла къатышып, тебиреп, алай ол анда жашагъанла аны ючюн болгъанла алай. Алай бюгюн-бюгече да бир-бирде къазакъланы да кёресе, башкирлени да кёресе, татарланы да кёресе, бир-бирлери ма бусагъатда, сёз ючюн, Хасанияда бара тургъанлай, бир да айрылыкъ тюйюлсе, сыфаты тюз бизни сыфатыбызча. Сора битеу тюрк миллетлени бирге алсанг, 75 проценти Европа сыфатлыла. 20-сы былай не ары, не бери болмай. Жангыз ол къысыкъ кёзле жаланда 5 процент болалла битеу тюрк миллетлени санында. Аны себепли, энди оюмну ахырында аны айтыргъа керекди. Ма тюрк миллетлени историяларын бузгъанча, бир башха халкъны историясы да бузулмагъанды алкъын. Асламысында ётюрюкдю. Былай ачыкъдан айтхан заманда. Жаппа-жангыдан кесибиз къарап, кесибиз окъуп, тинтип, кесибиз тапмасакъ барын да. Жаннетли болсунла, ма ол Мызыланы Исмайыл да, не, Байрамкъулланы Ахмат да, Хабишланы Магомет, Хаджилаланы Хаджимурат, ма ол адамла, бек биринчи уа, неме, Алийланы Умар, ма биринчи ол айтхан эди, ата-бабаларыбыз аланлалла деп, ма ол затны тапханбыз да, энди андан кетмегенлей. Олду тарихибизни жолу, ол затны тинтип, скифлени, аланланы историясында кёп затыбыз бирча алада болгъан затла бизде да къалып туралла. Бизден сора башхалада болмагъанды аллай затла. Жокъду бюгюн да. Махти, ол ишде сени къыйынынг бек уллуду. Тарыхыбыз бла да бек кёп кюрешгенсе, эпосубуз бла, алай ма бу эки томну да чыгъардынг. Алай алимлеге мен не заманда да берирге сюеме ол сорууну. Быллай уллу ишни алгъанда угъай, бир теманы, бир проблеманы юсюнден жазсанг да, былай ары дери сен сагъыш этмеген, билмеген бир сейир затха, шартха тюбемей къалмайса. Кеси кесинге былай бир открытие этгенча болуп. Баям, быллай уллу ишде да болгъан болур. Сен сейир этген иш болгъанмыды? Кертисин айтханда, эртдеден бери билеме да бизни ата-бабаларыбыз ким болгъанын. Аны себепли бир да сейир этмейме. Жыйышдыргъан эди сени бек уллу борчунг. Быланы бирге Быланы жыйышдырып, ангылатыула жазып, былай адам къолуна алса, энди бары да бирча хазыр тюйюлле да историядан китапланы окъургъа. Кими школда ол историяны арталда къарагъан да этген болмаз. Бир-бирле бла сёлешсенг, буквардан сора ёмюрде бир зат окъугъан болмаз да, былай келеди эсинге. Аллайла ючюн кюрешмейме, но былай бир зат ангылагъан адамла, алагъа тынчыракъ болурча деп, аны ючюн кюрешеме ангыларгъа. Айтханымча, энди ол арталда шексизди. Ата-бабаларыбыз скифле, аланлалла. Энди былайда, эслеген болурсуз, ючюнчю китап да барды. Бу да Махтини китабыды. Бу эки томдан сора, кёп бармагъанлай чыкъгъан эди да, муну юсюнден да къысха айтып кетерге сюебиз. «Возвращение в историю» деп. Махти кеси айтханды, мынга статьяларым киргенле деп. Энди бериуню ахырында муну юсюнден кесинг къысха айтсанг эди. Башха ишле бла кюреше тургъан заманда, анда-мында тейри муну юсюнден айтыргъа керек эди деп, аллай затла жазыучу эм. Былай, энди, былай уллу китапла уа, статьяла. Энди, сёз ючюн, бир тема мени, бу теманы юсюнден айтылмай къалса джарамаз деп, ол затланы жаза кетгенме да, чыгъаргъан а этмейме. Сора артда бир кере къарадым да, аланы барысын да бирге джыйышдырса, ол да бир китап боллукъду дегенме да, бирге джыйгъанма да, джангыдан да къарагъанма, алай чыкъгъанды бу китап. Мында уа не затны юсюнден айтылады? Мында, сёз ючюн, назмучуларыбызны юсюнден айтылады. Бир къауум зат, бир къауум назмучу бла джазыучуларыбызны юсюнден. Мокъаланы Магометни юсюнден, Бегиланы Абдуллахны юсюнден, Байзуллаланы Алини, Гадийланы Ибрахимни, ну, бир алты-джети статья барды. Андан сора хар халкъны да хали, къылыгъы башхады. А хар адамны къылыгъы башха болгъанча, хар халкъны да аллай бир заты барды. Алай болмаса, битеу халкъла бир-бирге ушап турлукъ элле. Мен а къарачай-малкъар миллетни энчилиги не затды деп, аны тинтип кюрешгенем. Алгъаракъда «Душа Балкарии» деп ол ат бла чыкъгъан эди. Сора къарай кетгенме да, аны толтуруп, дагъыда бир затла да къошуп, энди мында уа башха ат бла чыкъгъанды, «Народ и время» деп. Ол неме, статья. Сора дагъыда бу жазгъан, музыка жазгъан, сёз ючюн, чыгъармачылыкъ деп ол сёзню айталла бизде. Алай ариу сёз да тюйюл, не этериксе, башха сёз болмаса, орусча айтханда, творчество. Аны бла кюрешген адамла, ол къыйын ишди биринчиси, къоркъуулу да ишди. Адамгъа, саулугъуна да, несине да. Сора ма ол чыгъармачылыкъ бла кюрешген адамлагъа не къоркъуула барла деп, аны юсюнден да «Невроз и творческая личность» деп бир аллай бир неме жазгъанма, бир статья, психология. Андан сора да эрттеги тюрк миллетлени ал заман, эрттеги историяларыны юсюнден да эки статья барды мында да. Аллай бир къауум зат. Энди мен былайда билмегенча этип кетерге сюймейме. Бу кюнледе Махти юбилейин белгиледи. 70 джыл болду. 70 джыл эр кишиге ол кёп да болмаз. Алай сени бу къадар китапларынгы кёз аллыбызгъа келтирсек, сен аллай бир иш этгенсе, бизни халкъгъа тарыхын да къайтардынг, эпос джаны бла бек кёп этдинг. Мындан ары да биз санга саулукъ-эсенлик тилейбиз. Бу китапла ючюн да энчи ыспас этебиз. Бюгюн бизни бериуюбюзге келип къатышханынг ючюн да ыразылыгъыбызны билдиребиз. Бизге къарагъаныгъыз ючюн сиз да сау болугъуз. Джууукъ заманда Махтини юбилейине атап энчи бериу этерге дейбиз да, анга да къараргъа чакъырабыз.